Sohn 19. Pailet eri ale Sises oh wekih. Sounpei ko eri pidahda mware elentek oh kihdahng pohn kadeken mai, oh kapwatahkihda likou pohn ntahn mwel. Re ahpw keiong mpe oh ndinda, Iong nanmwarkien mehn Suhs akan. Re ahpw kin power. Pailet ahpw pil pedoi oh mahsanihong pokono, Eri, I pahn kahredohng kumwail ohlo, pwe kumwail en ese me I sohte diar dihp reh. Sises eri ketieila kapwatkidahr elentek oh ket nan likou pwuhp pohn ntahn mwel. Pailet eri mahsanihong irail, Kumwail kilang iet ohlo. Ni samworo lapalap ako oh silepen tehnpas sarawio ko ar kilangada, re ahpw werda, ndinda, Kalohpwuwehla, kalohpwuwehla. Pailet ahpw mahsanihong irail, Pein kumwail ale ohl menet oh kalohpwuwehla, pwe I sohte diar dihp reh. Mehn Suhs ako ahpw sapeng patohwan, At kosonned mie, a duwen at kosonnedo, ohlen uhdahn pahn kamala, pwehki e wiahki sapwellimen Koht pein ih. Ni Pailet eh rongada lokaia pwukat, e ahpwete masepwehkada. E ahpw pil pedolong nan tehnpese oh patohwan idek rehn Sises, Men ia men komwi? Ahpw Sises sohte ketin sapeng. Pailet eri patohwanohng, Komw sohte men mahseniong ie? Ia duwe? Komw sohte mwahngih me mie manaman, manaman en kapitkomwihla, oh pil manaman en kalohpwuweikomwihla? Sises ahpw ketin sapeng, mahsanih, Sohte mwahn omwi manaman powe. Ma e sohte, mweiong komwi sang powe. Ih me kahrehda dipen ih me pangiedohng komwi me laudsang dipomwi. Mwurin mepwukat Pailet ahpw song en kapitala, a mehn Suhs ko werwer ndinda, Ma komw pahn kapitala ohlen, a kaidehn komwi kompoakepahn Sisar. Mehmen me kin wiahki pein ih nanmwarki kin pelian Sisar. Ni Pailet eh rongada lokaia pwukat, e ahpw kapidoi Sises sang nan tehnpese, oh ketidi pohn mwoalen kadeik ni wasa me adaneki Teht Takai, a ni mahsen en Ipru, Kapata. Eri, rahno iei rahnen kaunop ong sarawien Pasohpa, oh mepwukat wiawiher kereniong nin souwas. Pailet eri mahsanihong mehn Suhs ko, Iet ih amwail nanmwarki. Re ahpw werwerki, En kamala, en kamala, komw kalohpwuwehla. Pailet ahpw mahsanih, Dah, kumwail men I en kalohpwuwehla amwail nanmwarki? Samworo lapalap ako ahpw sapengki, Sohte at nanmwarki, pwe Sisarete. Pailet eri pangala Sises rehrail pwe re en kalohpwuwehla. Sises Posdiong nin Lohpwuo. Irail eri ale Sises, ih eri ketieila, oh pein ih ketiki sapwellime lohpwu. Ahpw ketilahng wasa me adaneki Wasahn Tihnmong. Wasao adaneki ni mahsen en Ipru, Kolkoda. Iei wasao me irail kalohpwuwehla ie, iangahki me riemen, emen palimaun oh pil emen palimeing, a Sises nanpwungara. Pailet ahpw pil ntingihedi oaralap ehu oh koakoanehiong pohn lohpwuo. Iet me ntingdiero: Sises mehn Nasaret, nanmwarkien mehn Suhs akan. Eri mehn Suhs tohto me wadek oaralap wet, pwehki wasa me re kalohpwuwehla ie Sises, e karanih kahnimwo. Oh iralap wet ntingdier ni mahsen en Ipru, oh ni mahsen en Latin, oh pil ni mahsen en Kris. Samworo lapalap oko eri patohwanohng Pailet, Komw dehr ntingihedi nanmwarkien mehn Suhs akan, a komw ntingihedi ohl menet pein ndaier, Ngehi nanmwarkien mehn Suhs akan. Pailet ahpw sapeng mahsanih, Me ntingdier iete. Ni sounpei ko ar kalohpwuwelahr Sises, re ahpw ale sapwenme likou ko oh wiahkihda pwais pahieu, ehuehu pwais ong emenemen sounpei ko. Re pil ale sapwellime likou reirei me sohte deideipene. Irail eri ndapene nanpwungarail, Kitail dehr tehrpeseng likou wet, a kitail usuhski ihs me pahn ahneki. Met wiawiher pwe mahsen en Pwuhk Sarawi en pweida. Irail nehkpeseng ei likou ko nanpwungarail, re pil usuhski ei likou pwuhp oh sounpei ko me wiahda met. Eri, inen Sises oh rien ine, Meri en Klopas eh pwoud, oh Meri mehn Makdala, irail uh mpen sapwellimen Sises lohpwuo. Ni Sises eh mahsanihada me ine uh mpe oh pil tohnpadahko me e kin loalloale, e ahpw mahsanihong, Lih, kilang noumw pwutaken. Oh e pil mahsanihong tohnpadahko, Kilang inomwen. Eri, sang ni ansowohte kohla, tohnpadahko ahpw kahrelahng liho ni imwe pwe en kousoan reh. Sises ketin pwoula. Mwurin mepwukat, Sises lao mwahngiher me mehkan koaros pweidahr, e ahpw mahsanih, I men nim pildahr, pwe mahsen en Pwuhk Sarawi en pweida. Dahl ehu me diren wain pweitikitik mie wasao. Irail eri ale lihmw ehu kadu nan waino, pirehiong ni ahlek pwoat, oh kihdalahng nin silangih. Ni Sises eh ketikiher waino, e ahpw mahsanih, E imwiseklahr. Ih eri kamwatauhdi koadoaken mai oh ketin kadarala ngehne. Pengpengen Sises dokdi. Eri rahno Nialem ehu, ihme kahrehda kaunen mehn Suhs ko peki rehn Pailet pwe nehn me kalohpwuwalahr ko en katumtumpeseng oh re en wisiksang nin lohpwu ko, pwe kahleparail en dehr langalang ni rahnen Sapad, pwe rahnen Sapado iei rahn sarawi lapalap ehu. Sounpei ko eri kohla oh katumpeseng nehn emen mahs, oh mwuhr pil nehn emen me iang lohpwuwalahr. Ni ar keiong mpen Sises oh kilangada me e pwoulahr, re ahpw sohte katumpeseng aluweluwe kan. Sounpei men ahpw doakoahki ketieu pwoat pengpenge, eri nta oh pihl ahpw mwadangete kusieisang. Ohlo me kilangehr mepwukat, e ahpw kadehdehdahr, oh eh kadehde me mehlel. E ese me e koasoi me mehlel, pwe kumwail en pil pwoson. Eri, met wiawiher pwe mahsen en Pwuhk Sarawi en pweida. Sohte tihpwoat reh pahn katuptumpeseng. Oh pil ehu iretikitik en Pwuhk Sarawi me mahsanih, Irail pahn kangkakil me re doakoahdiero. Seridien Sises. Sosep mehn Arimatea, iei ih pil tohnpadahk en Sises men, ahpw nirir, pwehki eh masak kaunen mehn Suhs ko. Eri mwurin met e pekihda rehn Pailet pwe en wahlahsang kahlepen Sises. Ni Pailet eh mweidohngehr, e ahpw kohla wahsang kahlapeo. Nikodihmus, ohl me kohla rehn Sises ehupohngo, e pil iang Sosep kohla. E wa leh pwohmwahu me dolkipene mir oh alos, me ele paun 100. Ira eri ale kahlepen Sises, oh kidimkipene likou linen kei iangahki leh pwohmwahu ko, duwen tiahk en mehn Suhs ako, ni arail kin sarepedi me melahr akan. Mwetuwel ehu mie wasao me irail kalohpwuwehla ie Sises, oh sousou kapw ehu mie nan mwetuwelo, me saikinte emen seridie. Iei wasao me re nekidedi ie Sises pwehki eh keren oh pwehki rahno. Iei rahn mwohn en mehn Suhs ako arail rahnen Sapad.